В эфире Радио России «Дагестан». Ххирасса край миллат, МахӀачкъалалив FM 107,8, Дербентлив 103,9, Хасавюртлив 107,8 зуьн салам рашал Дагъусттаннал хавар дудисса информациялул программа дачин дурну бурана Рената Саидова, режиссёрнал пултрал чӀа бур Светлана Сейдусейнова. Цалкудану миву бумуния. Дагъусттаннал делегация гьурттухъанай буссар Санкт-Петербургливсса экономикалул форумрай. Микку Сергей Меликовлул кӀутӀи чирчунни къянкӀасса ичӀаллил ххиличӀ рурдалсса байсса оператор ту рашал. Къизилюртулла райондалий 71 шинавусса 9 шаврил хӀакъирав уголовное дело дайдирхьунни силистталул органнал. Дунияллул хаварду. Уттиваннаяв 17-миннуя хӀартарсану кьусанну. ХӀакьину дайдихьрай дурцалла даву дунияллий цаяла хъуннамур Петербурграл мяишатрал форум. Форумрав гьурттухьуннай ур Сергей Меликов каялувсса Дагъусттаннаясса делегациягу. Ва хъанахъисса региондалун хъуннасса агьамши дусса ишну. Форумрай республикалул мяишат хьхьичӀунмай буккан бансса чӀарусса кьутӀирду дантӀий дур. Микку Сергей Меликовлул кьутӀи чирчунни къянкӀасса ичӀаллил ххиличӀ рурдалсса байсса Аьрасатнал экологиялул оператор тӀисса идаралущал республикалийсса цӀинцӀалсса баврил хӀакъираву. Му бакъассагу цалчинсса кьини чирчусса Аьрасатнал даврил даражаларай даврилсса байсса идаралущал. Ихтилатраву республикалул бакӀчинал чӀурчӀу дунни ичӀаллил ххиличӀ рурду духлаган даврил масъала хъинну агьамсса бушиву. Мукунна форумрал кӀилчинсса кьини Дагъусттаннал Республикалул ва Аьрасатнал аьлмурдал академиялул дянивсса кьутӀигу дунни. Микку къулбасру дунни Дагъусттан Республикалул бакӀчи Сергей Меликовлул ва Аьрасатнал аьлмурдал академиялул президент Сергей Алексеевлул. Икьрал дунни региондалий аьлму хьхьичӀуннай давриха, кӀулшиву дулавриха ва ларайсса технологияртту ишла давриха аьрхӀал зундишиврий. Мукунна форумрай уттиву кьутӀирду чичинтӀий дур ВТБ банкращал, Къалмукьнал Республикалущал, Росконгресс фондращал, Аьрасатнал юристурал ассоциациялущал, Росимуществолусса ва Коми Республикалущал. Аьрасатнал Паччахьлугърал Думалул депутат Сайгидпаша Умаханов хьунав укьунни ракетарттал ярагъ ва торпедарту итадар кьусса академик Шамил Алиевлущал. Миннал халбивгьунни хасну Дагъусттаннал ва шалагу вилаятрал буруччаврил промышленнострал комплексрайн багьайсса масъаларду. Цала ихтилатраву Шамил Алиевлул чӀурчӀу дунни хъуннасса къулагъасдан аьркиншиврий ялуннанисса никиран кӀулшиву дулаврил чулухьуннай. Сайгидпаша Умахановлулгу барчаллагьрал махърукунни аьлимчунах вилаятрай дакӀцӀуцӀаврихлу ва буруччаврил даву хьхьичӀуннай дан дуллали мунихлу. Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал ва бакӀчинал администрациялул каялувчи Алексей ХӀасановлул каялувшиннаралу тӀайла дурккунни майрал 11-ния июндалул 13-ннинин региондалул каялувшиннарал центрданул ялунличин бувсса республикалул цӀуцӀикӀанттурдайн багьайсса масъаларду халбигьлайсса совещание. Му тӀитӀлай Алексей ХӀасановлул чӀурчӀу дунни региондалул каялувшиннарал центрданул хъинну хъуннасса даву дуллалишиврий агьалинал оьрмулул даража хьхьичӀуннай дансса хӀукмурду бан ва властрал ва жаматрал дяниву дагьаву цӀакь дан. Микку хасну ихтилат бунни региондалул туризмалул сезондалин хӀадурну бубакъашиврия. ЦӀанасса чӀумал региондалий хъамал-кьамул баврил ва миннал ларайсса даражалийсса бигьалагансса шартӀущаллу даврил масъала хъанахъиссар цаяла агьамсса масъалану. Мугу хъанай бур пляжирдал тагьарцалин дуцаву, шинал объектирдайсса мухчаншиву дуруччаву, кафе-ресторандал даву хьхьичӀуннай даву, увкунни ХӀасановлул. Мунал чӀурчӀу дунни властрал органнал вакилтал багьу-бизулул къартравугу чалушну гьурттухъанан аьркиншиврий. Гумбетовулла райондалийсса Новоаргвани тӀисса шяравусса школа-интернат бан Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал фондрава итада кьинтӀий дур 3 миллион къуруш арцул. Ва шинал август зуруй му объект дурну къуртал дантӀий дур ва сентябрданул цанний миккун оьрчӀру кьамул бантӀий бур. Мукунма Избербашрайгу бакьин бантӀий бур аэропортрал райондалийсса шинал ххуллул участок. Микку дакьиндан ккаккан дурну дуссар 52 километралихсса шинал турбарду. Му даву дансса документру хӀадур бувну буссар. Региондалул каялувшиннарал центрданул даврил хъунаманал бувсунни июнь зурул 11-ния 13-ннинин дурсса даврия. Ми гьантрал мутталий центрданин бувккун бур 2460 аьрзарду. Миннувагу чӀявумий бур дархъусса шин дакъашиврия, ххуллурдал даражалия, чани бакъашиврия разий бакъасса. Ялагу чӀурчӀу дунни хьушиву, кӀулшиву дулавриву, экологиялул, коммунал къуллугъирттал ва энергетикалул чулухасса диял дакъашивуртту. Региондал улкаялул шиннарал центрданул хъунамал Султан Абдуралимов Дербантулла райондал улкаялул ччимал Сум Рагьимовлущал архӀал бийюнни Билиджи посёлокрайсса къундалул карьер дайн. Му арххилул сававгуди якӀантӀул агьалийнал тӀайла буклаккиссар зарду. Муни арххичгу посёлокрал агьалийнал видео оьрччаву дурсса республикалул бакӀчи Сергей Меликовлуьн, миккусса ххит сававну чӀявусса инсантал къашавай хъанахъи шиври. Дагъусттанал бакӀчинал бигарданин бувну, миккун бувкӀун буссия республикалул мюххчаншивудул руччаврил Советрал аппаратрал зузалд. Ми карьердал къатри давриву ишладайсса къундалущаллу дуллалисса республикалул кьиблалул регион ва Дербантуллал багьу-бизулул инфраструктура. Ми карьерду щурун къади тарчан къунчан хьуннай бур ва чанну бушиврин бувну багьригу хъинну лахъ хьунтӀий бур. Дербантулла райондалул бакӀчи Мавсум Рагьимовлул бувсунни цӀанасса чӀумал къун ххияйсса хъуни машинарду лягайсса ххулу лавкьун бушиву. Ми карьердал каялувчий туращал Билиджи посёлокрал администрациялий тӀайла дурккусса совещаниелий хӀукму бунни, тӀабиатран ва инсантуран зараллу биян буллалисса кӀантӀурду мура хасбан ва къун ххияйсса шяравахъ бакъа цамур кӀантӀурдайхсса ххуллу тӀитӀин. Дагъусттан Республикалийсса судрал приставтурал федерал къуллугърал управлениелул цалла мюххчаншивудул руччаври хазузисса отделениелул зузалтрал тӀивтӀунни рушватру ласаврин къаршисса кӀирисса линия. Му отделениелий гӀадатравун дагьнуду рушватру ласаврин къаршисса мероприятияртту тӀайла дуккаву. Агана рушватру тӀалав дуллалиссай ширтӀащал жлува хьуна бакьирчанзуща бюхъянтӀиссар оьрчин ва телефондалин: 8021216197 рахханнини. Дагъусттаннай жагьилтурал кьин сакинданнай бур Донецкаллал ва Луганскаллал областирттӀал библиотекалул 50 гандансса ва чӀява оьрчӀан игрушкартту датӀинсса мероприятие. Мероприятие тӀайла дуккантӀиссар «Добро и дружба», яни хъиншиву ва дакьавутӀисса проектрайн бувну Сулейман-Стальскил цӀанийсса бульвардани. Гьурттучий тураща бюхъянтӀиссар миккул уттирду ва игрушкартту лавсун бучӀан. Ми тӀайла дуккантӀиссар Донецкаллал ва Луганскаллал оьрчӀан. МахӀачкъалалий ва ялагу Аьрасатнал урцӀу шагьрулий тӀайла дуклаккисса фестивальданул сакиншинначий талну бур жагьилтуралий ширттӀалсса байсса агентство. Агьали давриящаллу байсса центрдани тӀайла бувккунни багьу-бизул контракттӀисса ккуркки стол. Микку халбивхьунни дугӀаву дакъаличӀсса инсантуран багьу-бизулул чулухъасса кумакбаврил ва украсса кӀулшиву ласун кумакбаврил масаларду. Дагъусттан Республикалул захӀматрал министерстволул управлениелул начальник Айна Отековал бувсунни каши дакъасса инсантураща багьу-бизулул контракттӀисса проектрайн бувну цӀана яла аьркинмий пишарду ласун бюхъянтӀишиву. Мунил кӀицӀбунну му кьутӀи дайшиву 672 зуруйн бияннин ва миву ккаккан бувну бушиву украсса гьаллахшиннарду. Проектрал закондалин бувну миву гьуртту хьун бюхъянтӀиссар каши дакъасса кулпатирттӀаща, цивпӀалу яла пар хъанахъисса инсантураща. Багьу-бизулул контрактрайхчин украсса кӀулшиву ласун бюхъянтӀиссар, агарда цува заллусса даву ххичӀуннай дуккандансса кьутӀи дурну духьурчан, даву рахълай ухьурчан ва шяраваллил хозяйстволу хазий ухьурчан. Жувсарду цӀусса хаварду. Жувсарду.